Loron di'ak maluk haree-na'in, Tatoli Hakbesik ninian, ohin Tatoli Hakbesik ba autoridade lokál sira hodi husu sira-nia kontribuisaun ligasaun ho programa nonu governu konstitusionál iha ne'ebé sei implementa podér lokál no desentralizasaun ne'ebé inisia ona. Tanba ne'e, Tatoli Hakbesik entrevista ho komunidade no autoridade lokál, no autoridade lokál hatudu prontidaun, tanba sira konsidera podér lokál no desentralizasaun ne'ebé governu sentrál sei desentraliza tun mai iha nivel lokál, sei fó benefísiu direta ba sira-nia suku. Tanba ne'e atu hatene di'ak liután kona-ba sira-nia prontidaun no kooperasaun servisu hamutuk autoridade munisípiu, tuirmai ami sei halo entrevista ho autoridade lokál sira. Autoridade lokál ka líder komunitáriu sira para hodi apoiu munisípiu servisu maka'as. Kualkér orientasaun ne'ebé de'it husi munisípiu tun ba, sempre prontu para koopera no sempre implementa. Naran katak munisípiu mak tenke koordena didi'ak ho suku sira para oinsá atividade ida bele la'o iha ne'ebá ne'e. Informasaun husi munisípiu ba, xefe suku mós iha informasaun, munisípiu mós iha informasaun para ita bele servisu hamutuk hodi dezenvolve Manufahi. Agradese, Manufahi bele hetan muito bom, maibé ida-ne'e dezafia. Ida-ne'e dezafia Manufahi oan sira atu aprende liután, atu servisu maka'as liután para iha implementasaun podér lokál ne'e ita labele falla. Tanba ne'e, hanesan Manufahi oan agradese, maibé labele kontente ho ida-ne'e, tanba ne'e dezafiu barak mak ita sei hasoru iha prosesu implementasaun podér lokál ne'e rasik. Ya, hanesan autoridade lokál, ami sente apresia no kontente tebes. Tanba desentralizasaun podér lokál ne'e bele benefisia ona povu, ami povu Manufahi. Fó apoiu nafatin ba ita-nia governu sentrál, tanba bele fó ona apoiu ba iha munisípiu. I hetan muito bom, 100% ba iha munisípiu ne'e. I agradese ba ministru estatál. I 2027 agora atu la'o ona podér lokál, ami agradese tebes. Ba suku, sempre apoiu nafatin. Ba servisu ne'ebé atu la'o iha munisípiu, to'o nivel postu, no mós to'o iha nivel suku, to'o aldeia. Ida-ne'e ami prontu, prontu nafatin para atu bele fó apoiu. Ha'u-nia primeiru obrigadu ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Avó Nana ne'ebé maka membru governu sira mai to'o iha munisípiu Manufahi para depois ita atu haree hamutuk kona-ba ami-nia kondisaun mínimu ba preparasaun atu sai podér lokál. Atu dehan ohin ami rasik deklara katak ami prontu simu podér lokál ne'ebé mak sei mai. Tanba servisu hamutuk ne'ebé maka durante ami hala'o. Hanesan ohin ami-nia prezidente autoridade aprezenta ona husi ninia programa ne'ebé mak ohin aprezenta. Ne'e reflete ba servisu hotu ne'ebé mak durante ne'e ami hala'o hamutuk entre parte hotu-hotu no diresaun hotu-hotu ne'ebé mak eziste iha ami-nia autoridade munisipál Manufahi ne'e rasik. Ne'ebé ami la iha dúvida ba iha podér lokál ne'ebé mak sei atu mai.